Pasian mah muang tentanin, Pasian mah mitsuan tentan a, ama nung mah i zuih tentan ding hun hi. Hello, Sia Do Than ka YouTube channel panin ah a kuamah peuh hong noset masa ing ei. I kim i pam buaina tuamtuam le patau linlawnna, thauvui thautang le vanman khannate le lungpatauhna tampi tak a om kawmkal panin ah i biakpa Pasian in nang le na innkuan sungah hong kembitin ama kiang pan bek a i ngah thei hi. Lungnopna thupha, sinnopna thupha nang le na innkuan sungah hong tungsak, hong sangsak ta hen ci-in ah thupha hong pai masa ing. Hih bang haksatna kawmkal ah Pasian mah muang tentanin, Pasian mah mitsuan tentan a, ama nung mah i zuih tentan ding hun hi ci-in ah zong kiphawksak nuam ing. Amah mah bel tentanin, ama nung mah zui tentan ni cih kiphawksak kizawn nuam ing. Hih bang kawmkalte sung pan man zong Pasian thu tawh tha kipia nuam ing. Pasian thu man mah thupi hi cih tua tawh tha kipia nuam ing. Hih i genna dingin ah Piancil a lian 12 panin ah a neu 21na sungah i muh ahi Abraham i nuntakna tung panin ah i la nuam hi. Hih Abraham tangthu pen i neu tung panin ah i simsim le i theihtheihsa ahi hi, i zakzaksa ahi hi. Ahi zongin ah i biakpa Pasian in nang le kei hong hopih in ama thumanna mah thupi zaw ahih manin ama thumanna in nang le kei hong nungtasak, hong lawhcingsak, hong daupaisak, thupha hong sangsak ding ahih manin ah ama tungtawn panin ah tha la khawm ciat ni. Piancil a lian 12na i sim ciangin Abraham in Pasian tawh thuciamna kimu thei hi. Tua thuciamna pen Pasian in ama tungtawn panin gam le lei pia ding, ama tungtawn panin suan le khak tampi tak piangsak ding cih ahi hi. Tua kamciamna a ngah khit ciangin amah zong a innkuan sung panin hong paikhia in Pasian i cihna aw zui-in ama i Pasian cihna zui-in ah hong kalsuan in ah hong paikhia hi. A pa inn le lo nusia in Pasian aw a zakna, Pasian i cihna ah a pai dingin hong pai, hong kalsuan khia hi. Hih bang aw a zak ciangin a theisa, a musa, a telsa hi lo a, ahi zongin ah Pasian in na samkhia, Pasian aw za ahih manin Pasian cihna mangin a nu le pa nusia in a inn pan a dingkhia ahi hi. Pasian aw za in Pasian in ama sung panin suan le khak pia ding hi cih pen nih vei thum vei bang a gen ahi hi. Ahi zongin ah mihing ahih mah bangin ah Pasian aw za in kalsuan khia in a paikhiat hangin kum 10 bang hong cin ciangin suan le khak neih theih nading a kum zong tam ahi, tam to semsem ahih manin Pasian cihna muangmawh kha in a zi in kei ei kum tam ta ahih ciangin suan le khak ding lah aw nei lo ahih manin kei tung pan lang piang thei lo ahih ciang Egypt sila numeinu kiangah va pai inla amah tawh lumkhawmin i neih leilamte, i neih i lam i gote khempeuh a sang dingin ah, a luah dingin ah ta va nei in ci-in ah a sawl ahi hi. Tua bangmah in ah Abraham zong pai-in Sarah i sila, Egypt sila numei Hagar kiangah pai-in ah a lupkhop ciangin, amah tawh a lupkhop ciangin tapa Ishmael na nei hi ci-in ah Piancil a lian 16na i sim ciangin ah kimu thei hi. Piancil a lian 16na tua Ishmael tapa a neih uh ciangin Abraham pen kum 86 pha hi. Kum 86 pha ahih manin kum 11 sung bang ngak kalsuan in amna sungah, tua sungah Pasian i kammal aw za kha napi un ah ahi zongin ah amau na na ngak zo lo ahih manin mihing ci le sa deihna, mihing ci le sa ngaihsutna na zui kha uh hi cih kimu thei hi. Tua mihing ci le sa Pasian aw, Pasian hopihna aw za napi un a man lohna hang un a innkuan sungah kilem lohna hong om hi. Hagar in ah nau a pai laitakin a tonu ahi Sarai tawh kitawngin kilem lo a, tua panin ah a gaipi mah in ah zong inn panin ah Abraham kiang panin ah paikhia. Ahi zongin ah lamkal ah a paikhiat ciangin Pasian mah na na hopih in paikik ding, Abraham te kiang mah paikik in kiniamkhiat in ah a tonu kiangah om kik ding cih Pasian in na sawl ahih manin na na paikik hi. Ahi zongin tua Ishmael pen hong khangkhia in hong omto in, Piancil a lian 17na kum Abraham kum 99 a phak ciangin Pasian in khatvei amah hopih kikin, nang sung panin suan le khak kong pia ding hi ci-in hopih kik a, ai tua a hopih kik ciangin amah kum 99 a pha ta hi. A ngak zawh pen kum 24 ahi hi. Tua bangin a ngak a cih ciangin a mai kum kik ahi Piancil a lian 21na i sim ciangin Abraham kum 100 a cin ciangin Isaac tapa khat nei hi ci hi. Tua Piancil a lian 21na i sim ciangin tua Isaac le Ishmael pen na na kimawl maw, Ishmael in Isaac na na simmaw maw, in a na lemsakin na om ahih manin a nu Sarah, tua Piancil a lian 21 a tun ciangin Sarai panin ah Sarah ci-in ah a min kikhel a, Abraham zong Abram panin ah Abraham ci-in ah a min a kikhel ahi hi. Hih thu i gen ciangin ah Pasian thu man ding mah thupi hi cih i genna hi a, Pasian thu a man lo ciangin mihing ngaihsutna tawh a kalsuan ciangun a innkuan sungah kilemlohna omin, hih Piancil a lian 21na i sim ciangin Ishmael-te Abraham kiang panin a paikhiat ciangin a tenna uh gam pen Paran gam kici-in, tua pen tu laitakin Mount Sinai Peninsula cih gam kim teng hi a, tua teng gamah kua teng teng hiam cih i et ciangin Arab mi tampi tak a tenna hi a, tua Arab mite ahi, Arab mite le Jews mite tu ciang dongin Israel ah kidodo lai-in om uh hi cih i phawk ding ka deihna ahi hi. Pasian thu za-in, Pasian thu ngahin, Pasian deihna bangin kalsuanin Abraham nungta hi mah ta se leh kum 10 bang a pai khit ciangin na muangsuak zo loin a ci le sa deihna na zui kha-in na kalsuan kha ahih manin amau i innkuan sungah tua bangin ah a kalsuan a kipanin ah a khang a khangin tu ciang dongin tua amau innkuan, ama ta tegel mah ahi khat le khat kikalah kilemna om ngei loin kido in, kigal nei in om suaksuak a tu ciang dong hi cih i theih ding ka deihna ahi hi. A thubulpi in ah bang hiam cih leh Pasian thu man ding mah thupi pen hi cih ang gen nuam ka hi hi. Ei zong Pasian in hong hopih ding hi. Pasian aw i zak dan kibang kha lo ding hi. I zak awte zong kibang lo ding a, i nuntakpih zia dite zong kibang lo kha mai thei ding hi. I kalsuanna, i nuntakna sungah Pasian in hopihna aw za-in ama i cih bangin i kalsuan ding thupi a, tua bangin kalsuan loin lampialin i hih leh ei nungah i tu i tate khangah a khang sawnsawn ah ei thuman loh, Pasian thuman lohna le kalsuanna, ei ci le sa deihna, Pasian deih lohna tawh i kalsuanna hangin i tu i tate in na na thuakin amau tua thuman loh thaman pen a gah na nene kha ding uh hi cih i theih ding tua hong theisak nuam, hong phawksak nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i kim le pam ah haksatna tampi tak om kha thei ding, i gentheih haksatna om kha thei ding, tuahsiatna om kha thei ding, Pasian aw i zak bangin a piangpah lo kha thei ding. Ahi zongin Pasian aw i zak i tel sitset a ahih leh ama aw i zak mah bangin kalsuanin i nuntak ding kisam hi. Abraham zong Pasian aw za-in a kalsuan a, a nuntak a kum, kum 100 a cin i et ciangin kum 25 sung bang aman na na ngak a, tua khit ciangin suan le khak Pasian in pia pan hi. Tua mah bangin ah ei zong Pasian in hopihna aw i zaknate i ngah pah, a gah in gah pah loin, i nek pah khak loh hangin, i muh pah loh hangin, i lawn pah theih loh hangin, lampial vet loin, tangtakin i zak aw mah mitsuanin, i zak aw mah kalsuanpih in nuntakpih hi lehang, a tawpna ah Pasian in ama kammal guak suahsak loin tangtungsak ding hi cih i phawk ding ka deihna ahi hi. Tua ahih manin ah hih Abraham i nuntakna tungtawn panin Pasian thu man ding mah thupi hi. Ama i aw i zak bangin ah nungta ni. Tua bangin i zakin, tua bang aw i zak bangin i nuntak kei leh, nang le kei i sih khit ahih kei leh tu mahmah panin ahi zong ei khang pan mah hi zongin ah Pasian in hong thuhilh thei ding a, ama i thuhilhna kingah thei ding hi cih a kiphawksak nuam ihi hi. Tua ahih manin ah Pasian thu mah man ding thupi hi. A kuamah peuh i zak aw, Pasian hopihna aw i ngahna tungtawn mah bangin, tua i zak aw, i ngah awte khahsuah loin kalsuanin a tawp dong tangtakin hamsa ta leh, genthei ta leh, mitmun piang lo ding bangmah ta se leh, Pasian hopihna teltakin na sana ahih leh, na ngah a ahih leh, tua khahsuah loin ama thu mah mangpai suak in. Tua ahih leh nang le na innkuan in thupha na ngah ding hi cih tua a kitheisak nuam hi. I biakpa Pasian in a kuamah peuh thupha hong pia kim ciat ta hen.